que recorrerà diferents punts de la costa en un recorregut que s'iniciarà a Barcelona. La campanya ha començat avui a Barcelona i passarà pel Delta de l'Ebre, Castellón, València, Calpe i Cartagena. Des de Greenpeace s'ha denunciat que les diverses construccions en el litoral barceloní impedeixen la regeneració natural de les platges. Per aquest motiu, els successius temporals que hi ha hagut a la costa han provocat greus danys. 8 temporales han sacudido este año las costas catalanas y al no haber playa ni dunas que sujeten todos estos temporales, la regresión costera se acelera de una forma mucho mayor. Des de Greenpeace s'ha denunciat que algunes de les obres del Fòrum 2004 ocupen la franja del litoral barceloní i que, per tant, tindran unas conseqüències irreversibles per l'entorn natural. Entre los proyectos que se prevén en el proyecto del Fórum 2004 existe la creación de un puerto deportivo, con lo que esto significa mayores obstáculos al movimiento de arenas. También se va a instalar una depuradora de vertidos. El problema no es la depuradora, sino que se va a instalar en la franja marítimo-terrestre. El Zorba arribarà demà al port de l'Ampolla per denunciar els perills que, segons ells, suposarà pel Delta el transvasament de l'Ebre que contempla el Plan Hidrològic Nacional. Donen un suspens a les costes catalanes. El tema de los vertidos, Cataluña ostenta el récord de 994 expedientes que ha impuesto la Unión Europea por sanciones debido a la contaminación de sus aguas. Y en el tema de los puertos deportivos también ostenta el récord de tener cada 15 kilómetros de su costa un puerto deportivo. Aquest és el Zorba, el baler en què Greenpeace denuncia els problemes de la costa catalana, sobretot el Maresme i el Garraf, però també de les obres del Fòrum del 2004. 3 problemas fundamentales. Uno es la regresión costera, otro es la gran cantidad de puertos deportivos que existen por kilómetro cuadrado y el tercer tema es la cantidad de vertidos y la contaminación que reside en sus aguas. Avui ha sortit del port de Barcelona aquest baler que dijous s'aturarà al Delta de l'Ebre per denunciar les agressions que pateix el litoral mediterrani i que Greenpeace denuncia en l'informe Destrucción a toda costa.